Kardom. Kachinghon KAT News Channel nangkelangdunver solangdo arat do-an aphan sitame neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajir thulo. Lasi arnivang nanglitum aphan birta nangkevanpiver ason thakthaksi pini lethot sitame dak neli karjap labangke lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo lakha 2 Dolamara angkang ladak Longdili Terang along alongsi dolo. Lapu neli aphi nanglitum thek-ik longji, labangke kam klem-ik bomlo. Laso adim along langdamlo putangte labangke PWD atovar. Sitame PWD a-department pen sitame non ako kam nangkeklem tong thekthe ako sitame rong isi dak rong pho arat chingrum lapen laso logot Art of Living atum pen sitame kachirapdun do pen ajoine pini alanglitum ladak isi la barla hulo putangte laso atovar along labangke isi arleng so sonlo, laso atovar along abangke gari motor an tame cheleng un-e lapen laso adim along laso atovar keheno ajoine penang an la tibok terai lapen havar atum sitame kasiksak kachitong lapuson dolo. Sitame pini abangke Art of Living atum kachirapdun lapen ladak rong pho arat atum kachirapdun ajoine alanglitum pini abangke isi mesen atovar non selam pon bomlo, lasi nanglitum thek-ik longlo. Lasi alanglitum pen keklem lapen ladak labangso asai along komat mat atumsi organize ma lapen komat mat atum pen akirap do ma, lahaihui aputhak neli alanglitum pen klardak pen kachini ponji aphan non neli chingki chethan ponpo, lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik bomtha, kardom. Pini labangso asai ke lake isi mane rat kachitu, rat pen kapachingri. La nelitum mane neli jasemet ke neli Art of Living along apex member, Art of Living ahoi penlo ba emena rong ahoi pensi neli organize lo, neli to last time ahut meeting vangsi kadokave dak last year ahut dak chiklo jon ne dak so tovar mane chelat un-edet, mane gari motor dam me langbung langche pen arve kejang ahut, laso ajoine si rot rap thur paklem nang itum kadokave son chingri lote ajat akam ta unji pu athepi ensi kadokave kachingrumsi pini abangke rat thur pak rong pho arat atum vangsi prai bang 60 bak amonit chingrumsi pini abangke laso asai abang ilitum mane pachun longlo. Lasi kadokave nangtum ahirjume lo, kadokave pen pini abang laso asai abang itum kechun asonsi theklonglo jo, nini aprogram pini penap dui din mane nini aprogram si enlo, lasi nini angbong laso mane CPDMDK atovar la thek pen la mane Longdili Terang arong pen mane Kepholangso Kakojan pulo. Jo laso adak laso atovar kaningkan mane kesung ongsi pini abangke kadokave rat thur paksi non abangke keklem kedamlo, pini abang mane kechengsi lo, penap ekdin arnisi dolang. Nangliphan la havar sitame la seva akam keklem nangliphan ning nangchethe lapen ning chingsam dopik, laso aputhak nangli non kevangjilang arni sitame lapuson asai klem ponji pon aphan nangli ning kematha pon do ma? Lalo kaita neli keklem bomlo, last year ta mane Guruji ahirjume pen, kadokave rat ahirjume pen neli street light tame prai hum 200 ba street light Dolamara havar along neli, nelitum Art of Living ahinlo ba kadokave rat kachetu penlo. La kali organize Art of Living lo, kadokave rat atumsi nangchetudunlo, jo lahai seva abang non up to Dolamara an. Laso dak seva mane jo seva ba ka seva akam klemji si nelitum abang mane chithik ponlo jo. Up to Dolamara, so la chiklo jonni anthong abang laso tovar abang jasemet gravel sewer kethok aphansi nelitum ahin kadokave rat atum ta support dopik, kadokave kedam kipu pensi ta vangpak vangpak. Lason a-support chetheklongsi lasi kadokave ahirjume lo, kadokave lasi seva ponji aphan. So la jasemet abangke ako neli la Art of Living la mane 5S aputhak isi thihek pen thanji. 5S mane itum ladak dolo home to homeless, itum dak along ke keduk kelak arat so hem kave atum ta do, latum ta rat pen thurpaksi hem kekimpi pu laso hongkolpo dolo, lapen kachepangthir angdeng, lata chepangthir nangpo pu laso kaita training nelitum pipon bom, awareness program abang mane jo, kaita lasi non kevangjilang arni ta kaita nelitum rat along dosi, rat along asi lahai aputhak 5S aputhak nelitum training lahai awareness program abang pipon bompo. Emena arong kechepangthir pen emena kosonsi sustainable doji ma pu lahai kadokave ta nelitum ahin pen mane non training pibomlo, dak rong mane vangpo non next month abang nelitum rong alongsi doklungpo. Inut nut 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 mane rong pho abangke bang pho nit mane nelitum appointment pipo. Pini neli kechengsi kachoro kangtung lake pherangke abutung atum aphan. Alanglitum nelitum rat atum thurpak pen dak tovar asai ke kam keklem kedengpon along alanglitum vangsi pini nelitum aphan asap o karjupon padolo, labangso karju along neli tame ethe theni beta kethak dunji mate kachesik mek ke ave, voiphit tame neli kethakji aphansi chesiklo. Lasi alanglitum aphan chorodet pen aphi puthot neli Art of Living alanglitum aphan choro angtung. Alangli rat aphan nelitum aphan parjusi pini rat asai kedeng do pu pen nelitum ta ning aklong ning samjin pen nelitum ta chetudunsi non nelitum sai dengbomlo jo. Lapen labangso atovar, labangso arleng along, itum Longdili Terang arong pu ta pu, Langkangthai pu ta pu, laso arleng Kakojan Bridge adung, ladak chuning ta chiklo jon kangthim gari motor cheheladun-e. Lapen ladak school kedun ta aphai ta dopik, la school kedun osomar sitame bicycle pon un-e, bike ta pon un-e, ja lason akesung chetong nang apotsi pining abang nelitum la Art of Living atum nelitum aphan nang organize pen nelitum ta cherap chetudunji aphan ning hangsi todap apor nelitum do-an mena mena asai che-o kangsi ladak rat asai along nelitum nangchetudunlo. Lasi choro parlo, lason athak itum aphan rat aphan nangpangri mate lason organize Art of Living aphan ta ansose kurvangthu alanglitum ta ansose chethe pading thura rat aphan lason kacherap kachetu angdeng nelitum aphan nangkevan piverji aphansi neli ning theponlo. Lapen pherangke abutung atum ta alanglitum pini labangso alanglitum hoi pen media along ansi alanglitum ta nelitum rat kachetu labangso alam aputhak paklangponpo pusi neli lamthe tame pithi hek pen alanglitum angno jaiponlo. Kardom. O ahoklo, nelitum ke rat asai along ke kaite ta kacherapji aphan ning hang. Jongsi lason program nelitum aphan organize bom pulote nelitum ta un-an ke chebor-idunji. Lapen mena alongri kemesenji aphan ke neli thangnat ta dak kekam khedun ave nelitum ahin pen ke. Komatsi dak nelitum aphan nangkerap kevangji ma abang nelitum abang ke welcome lo. Pini rong ko-an arat si nangtum cheng? Pini dak nelitum rong thom phli kecheparju do up to dhorok Kania Teron to Longdili. La-ansi cheparjulo tame vangpet pelang non ko ke penap abang ke vangpet tahai lo. Rong ko-an lo pini kecheng? Pini ke rong thom bak si dolang, rong pho lo di. Oh, rong pho arat dolo na pini abang ke. Si penap abang ke dothu-o tahai pini. Arong abang ke la Langkangthai Terang arong ta pu, Longdili Terang arong ta pu, lapen dun ko Bijuli ke parong thom do, Jamin Terang, Langtuk Singnar, Verang Terang, lapen damthupo Kania Tokbi, lapen damthupo Kania Teron, lapen neli ta chinidun-et-etlo. Pini dak nelitum rong pho arat pupu chethan cheparjusi nelitum la tovar kehingno asai along klemponlo. Labangso asai klem organize pon lake nanglitum aphan ahet jong aphrang abangphu atum sitame thanponlo la 5 A's. Japon lapu Taro sar akehai do, alanglisi kadokave nelitum aphan parjulo, lapensi nelitum ta pupu chethan chimumsi la rong pho arat atum abang un-an ke chetudunlo, dolang non kevangji, pini abang ke chetong-et-un-edetlo. Lasi ahoklo lason asai kedengpon abang ke nelitum kadokave sitame chorolo, ne pente ning ta theponpiklo, athema kedamtang aningkan sitame nelitum bangso atovar kehingno pen penang nang kesung dolo, keso pen kechelang un-e atum sitame chechak nang dolo, lapente la lo charli osomar atum sitame kevang un-e pen class ke-absent nang lahai sitame dopiklo. Lasi lahai kesung theklong pen alanglitum mesen mesen akam keklem nelitum ta thekdunlonglo, lapente penang ningkreng apor alanglitum labangso asai deng nang pu chingvai chingsai along nelitum aphan nangparjulo, lasi nelitum ta kadokave atum ta chedondunlo, lasi pini abang akam pangchengpon thulo jo, pente penang an akam kechunlo, non keklem nangji dolang, lasi nelitum lason akimi along abang ke ning arongdunlo lapente chetudunji, apak le lason japon pu sitame, lasi alangli ahin aphan sitame nelitum rat hoi pen sitame kechoro pajirlo. Ante la atovar ke PWD atovar sitame PWD as pini abirta lapuson do ma? PWD department hoi pu abang ke pini abang ke thekponlongle, sitame lapu worker inut banghini do alanglitum ke rat hoi pensi pini abang nangchetudunlo, department hoi pen abang kalilo. Langdamlo pute ilitum PWD ke aphrang nelitum bihek ako ke laso a-road sitame worker atum sitame dopikpik, cycle pen iponpo kam keklem pen thekponlong. Sitame non la penang apor pen la sabo jumchet asonsi theklong he, keklem keklem alanglitum ta klemkle pu ke pudam un-e. Sitame ko-an ma klem nangji apot abang ke klempon thekthedetlo, ja so apotsi ilitum kesung ta chetong nangkoklo.